Чӑваш Ен «Вкусы России» пӗрремӗш наци конкурсӗнче хутшӑнать. Унта республика харӑсах темиҫе продукци тӑратнӑ. Паянтан ятарлӑ комисси заявкӑсене пӑхса тухма тытӑнать. Вӗсем пилӗкҫӗре яхӑн. Регионти брендсене халӑх сасӑлавӗпе суйлӗҫ. Пирӗн предприятисемпе хуҫалӑхсем мӗнле юр-вар астивсе пӑхма сӗнеҫҫӗ? Кун пирки пирӗн сюжетра. Шӑрттан сурӑх така ашӗнчен хатӗрленӗ наци апачӗ. Чӑвашӑн сӗтелӗ ҫинче вӑл темиҫе ӗмӗр каяллах сумлӑ вырӑнта пулнӑ. Халӗ те пысӑк уявсем, ҫемьешӗн пӗлтерӗшлӗ кунсем тӗлне ҫак апата пӗҫереҫҫӗ. Ывӑлне салтака ӑсатнӑ чухне, сӑмахран, икӗ шӑрттан хатӗрленӗ. Пӗрне ҫула тухма, теприне килте хӑварнӑ. Ашшӗ-амӑш упраса пурӑннӑ юр-вар пӑсӑлман чухне ачисем те тӗрӗс-тӗкел ҫӳренине ӗненнӗ. Йӑлана кӗнӗ апат рецепчӗ вӑхӑт иртнӗҫемӗн улшӑннӑ. Анчах халӑх хушшинче вӑл ҫаплипех чи хисеплисен йышӗнче. Чӑваш Енре шӑрттан пӗҫерессипе тӑватӑ предприяти ӗҫлет. Етӗрне районӗнче, сӑмахран, ӑна тума сысна тата ӗне ашне усӑ кураҫҫӗ. Кунне 300 килограмма яхӑн хатӗр продукци кӑлараҫҫӗ. Чӑвашсене ҫак ҫимӗҫе пӗтӗм йӗркене пӑхӑнса пӗҫерме виҫӗ-тӑватӑ кун кирлӗ пулнӑ пулсан, хальхи производствӑра ҫакна валли икӗ талӑк та ҫителӗклӗ. Шӑрттан лавкка сентрисем ҫинче нумай тытӑнса тӑмасть. Ӑна ҫӗршывӑн ытти регионӗсенче те пысӑк хак панӑ. Ҫавӑнпа та наци апачӗн пӗрремӗш конкурсӗнче те чӑваш апачӗ тивӗҫлӗ вырӑн йышӑнассинче иккӗленӳ ҫук. Ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, Чӑваш Республикинчи пилӗк предприяти ултӑ номинацие хутшӑнма заявка тӑратнӑ. Шӑрттансӑр пуҫне унта пыл, Ҫӗрпӳ пӗремӗкӗ, качака сӗчӗ. Ҫак конкурс пӗчӗк тата вӑтам бизнеса аталантарма, вырӑнти брендсене ҫул уҫма пулӑшмалла. Унта тӑратнӑ апат-ҫимӗҫе экспертсем хак парӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене пурӗ сакӑр номинацире палӑртӗҫ. Ҫынсем те хӑйсен кӑмӑлне пӗлтерме пултараҫҫӗ. Халӑх сасӑлавӗ «Вкусы России» РФ сайтӗнче чӳк уйӑхӗн вунтӑххӑрмӗшӗнче пуҫланса икӗ эрне пырӗ. Ӑна раштав уйӑхӗнче пӗтӗмлетӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Дарья Паскарюк, Вадим Владимиров.